Ahet u chu Vashti in jong golvah in abol in. Ei chu, het het ta. Video ka la thei. Vashti in jong golvah in abol in. Agolvah in bolna a chun, numei ho dingin atumin golvah in abol e te. I sap teu halakha Aleph a pat Tav chan a ju ei chu, numei atum pasal atum te ei chu. Anga, atup thupi pen chu ju donsah ding, ahung kham teng ule parda pa chu khailhah ding. I kailhah le numei pasal akimuto sah ding, jo teng le lamkhom sah ding, jeu kichai ding ti ei chu. Ta chu chai ding ti ei chu. Ale atup chun ipi ham Israel ho akou ei chu, chuva chu golvah in a chu. Hia chu ipi ham tile amatara pau vannoi mihem ten atup thupi pen u chu Juda te hi itile kasuboh thei dem chu, chu bou chu ahatup pen u. Adang atup lou piu chu. A Juda mite chu itile kasuboh thei dem, itile kasumang thei dem, chu bouseh chu atup u ahi chu. Hia chu dan le mol chu ho jouse agon pau chu ipi jeh ham tile a Juda te hung jaona ding ahi chu. Ahung jao jou teng le ahung tauve iti ikailhah diu ham chu ahi chu a program pau. Hia chu parda hoitah a khai u ahi chu, halakha A to Z a jui u ahi chu, anga. Chaina le ju adon chai teng le kailhah ding jeu kichai, chuva kona ijil doh chu ipi ham tile mihing halakha pa hoitah nit hen lang jui jongle ju a ahung lop behseh na hile achaina le akilelha thei e ti chu sa chu kijil doh ahi chu. Hia chu Purim teng le Rav te hon ju don ding ti ahi chu. Ju don lou hithei lou, mitzvah ahi chu. Ahivanga, mitzvah ahivanga chu ipi ham, idon khel a hile phalou ahi chu, khel u lhasem potdoh thei chu. Iti pot ne. Adeh sena Rav te hon ajih u chu ipi ham tile, Talmid Chacham khat Torah jil khat chu ahina thei chana, ate da phai chu, chu pi nan don ding lampi kah la hung on teng ahile problem hi ahi chu, mi jousen avet ding ipi Torah jil hi a, khel u lhasem din tah pon ahi. Hia chu akhoi dan aphai thei chu. Ala don ta hile nidang a don sa themkhat tamjo don ding ki imut ding jeu kichai. Al ha'esh gabol be a, sun be o don beu te ti umlou ding. Themkhat don ding alupna kijot ding ahi chu. Adon dan hi ahi chu. Eiho a chu chu hitalou chu. Nidang a don sanga tamjo deu tile hen ipi sei ta ding. Nidang a chu kin bottle khat kadon a, bottle khat le kei ngai ding chu. Iti mei theu ta chu chu. I problem pa, i thank you lin gam ta na. Boi ta chu, a chu. Khon khat ham don ding, hun sah ding ta chu. Akal val bol lou ding chu. I don chai le lupna kijot ding jong kichai. Hiche principle pa jui thei lou chu adon in don da le pha jeng hi ahi chu. Hi chu. Neo khat in sei katin hileng. Hiche Purim in man lona pau chu Haman a kon hi ahi chu. Haman chun, Maaseh Avot Siman LeBanim ti banga pate a kona thil hung pa chu chate dinga simanim ahi ti bang uva. Haman in ana tup thupi pen chu Am Israel chate thagam ding, subei ding, numei jong pasal jong abona tha chimit ding ti chu. Tun, hiche pa chu ve ding hita leu hen, numei jong pasal jong tha chimit ding, hoi talou ding ti chu. Ahile, hiche dinmun pa chu navet teng ahile ipi namu doh e? Hinkho kiti pa hi mihing khat hina dol a chu kingailut le khankho pa ngai chu. Hiche khankho pa jong chu anei thei lou tina ahi chu Amalek mite kiti hin Haman sun achilhah chun. Ahinla, Haman in atup chu Juda te jouse thagam ding subei ding. Hoilai kona hiche lunggel pa chu ahin kiput ham tile, apu apa teu khanga pat ahin kilah doh ahi chu. Ahile, apu apa teu khanga kona ahin kilah doh ahile, koi a kon hi ding ham? Amalek hi ahi chu. Amalek te a kon hi ahi chu. Hiche Amalek te chun ipi ham, atup thupi pen u chu, ipu ipa teu Egypt a kona hung potdoh uva chu. Hung uva Rephidim mun a gal ahung bolkhum ahi chu. Ahile, Torah in asei chu, vannoi mihem ten amu uvin, atija uvin, ajam tauve ati chu. Vannoi mihem in amu a ajam jou nunga Amalek chun ipi agel a, hita chu gal ahung bol ham? Lo, thi ding hijongleng, min akichatna pau themcha khat akhi suh jongle aphachom e tia hung u ahi chu. Hiche idea pa chu anei u ahi chu. Ahile, ibola Amalek hung thei ham? Rashi in asei, Rafu Yadayim chu, Rephidim chu, Rafu Yadayim, akhut tha pau lhasam ahitai ti chu. Ipi ham akhut tha pau lhasam chu, a Torah ajil pau chu alhasam tah a Pathen in Amalek ahin sol ahi ti chu. Hia chu, Amalek chu itih teng le hung e, Torah pa hat lou teng le Amalek hung e chu. Torah gelkhoh louna um teng le, tun jong veleu chun, tulai khanga Amalek chu nangin anam hiche te ahi tin het thei talou chu. Hiche khu, hiche pa khu Amalek sun le chilai tin het thei lou ahi chu. Ahivanga Rav chun simanim ahi chu sign pa. Exact chan in hijongle chun Amalek hina nei thei mi um ahi chu. Itobang dinmun a nahet doh thei ham ti chu. Mihing lungsunga safek boina hin kaidoh thei mihing kiti chu Amalek ahi ti chu. Achu Amalek chu gematria safek boina toh thakhat cha dei chu gematria. Hia chu mihing lungsunga boina pa, safek pa hi ahina thei chana, pamvei doh kigot ngai chu. Tun, boina ti pa chu, boina ti teng ahile, mihing lungsunga safek, iti ding o, Pathen thu kajui pa iti ding o, kajui kha dem, kajui kha i dem, chi kabol pa dih dem, safek hung um thei pa chu, chu chu Amalek toh thakhat ahi chu. Hichea kona ijil doh u chu ipi ham tia ahile, Rafut Yadayim Torah pa ihat lou teng ule Amalek hunga inam sung uva boina um tete ahi chu. Achu chu akhang akhang a, chua kona chu nang jong nahi thei, koi jong hithei tina ahi chu. A nature pa polutna chu ipi ham. Torah pa akira nabol kigotna, napampei kigotna, Torah nalhahsamsah kigotna nahile Amalek nahi tina ahi chu. Ahi chu ipi jeh a Amalek chu iti teng le hung e, Torah tha lhahsam teng le hung ahi chu. Achu Torah pa hatsah kigot ngai chu. Ami takip in. Tun tekah athu ahi. Tu pamvei kigo athu dan khat a. Kikhop da jeng nge ti ho jong hi, hitalou ding jong le nasei dan chu. Ahi chu ho chu langkhat langa nalhai khan kit ngai chu. Ken kaseipeh ding chu. Hiche pa chu hi ahile langkhat langa kikhop ding, kikhop lou ding ti pa chu nangma bekhira khopsi a jao kit ta chu hiche pa chu. Nalhai khan them ngai chu. Ahi chu jingkah matah nakitho ta chu. Kikhom man thei dinga naum ta. E, kichi da ta ho, cha themkhat kidon ho ti chu. Amalek hilou pia nang nei bu chu. Nasunga pa hi chu. Tua isei pau chu ipi ham tia ahile hun hena sasa a. Hiche hi Pathen thu hi atheng pa hi adih ahi ti hena sasa a akira nakal lhah kigotna. Na atha pa nalhahsamsah kigotna ahile chun chu hichea chu hi, thil hithei chu. Boina pa chu potna ahi chu, hia chu. Hiche kasei lona pa chu ipi ham tia ahile, Yitro hunga, Yitro in phat nei behseh lou jeh a, hin suchom ing kati le. Yitro in, Egypt gam a kona ipu ipa teu hunga chu, Sinai mol sanga parasha masapa hi chu, ahunga chu, giur a hung ahi chu. Ibola hung kigiur ham. Ipi ajah a, ipi thu pa chu ajah ahile, hung kigiur nom ham ti chu. A answer pa chu Milchemet Amalek ahi ti chu Rabbi Eliezer in. Rabbi Yehoshua in lo, Kriyat Yam Suf, twipi san keh ni kisu pa ajah a jeh ahi ti chu. Tun dong ti. Arav teni chu koi dih ham. Khat in twipi san keh ni kisu jeh a hung ahi ta. Khat in Amalek gal kisat jeh a hung ahi ti ahile, koi joh chu dih dih. Ani ni hon adih ahi chu. Eiho hing uva ama adih e, ama adih poi ti thei lou. Langkhat lang iti Rav khat hi uva, achom chom asei tham iti thei lou. Ihet ding u chu ijil diu ikin hi ahi chu. Ahinla hichea kona chu nang nahung a nangin, e, Rav te jong kitoh lou piu thusei chom chom ba tahsan thei hen nati le. Cha chu na problem kipan ahi ta chu. Amalek kipan na. Hia chu, nangma ejoh in, nakikhol ding, najil ji joh ahi chu. Ibola Rav teni tia sei ham ti pa chu. Najil be ngai chu. Nahet be ngai. Hiche pa chu najil be a nahet na ding an chu neokhat sei be leu hen. Khat in, Milchemet Amalek jeh ahi ti chu. Amalek gal kisat jeh a hung ahi ti chu. Tun, Amalek gal kisat jeh a hung hi pa chu. Cha chun mitmaket bol tin sei ding hita le. Ipi aloupi na um a Amalek gal asat pau chu hung ham ti chu. Tua, inung chiu ngai ta chu. Basmat kiti nungah khat um a, amanu chu ipu Avraham insunga lut nom ahi chu. Hia chu ipu Avraham insung mi kihi henlang achateu khat penpen jin kipang le, mi hampha kihin te ta, ahung ahile a accept lou ahi chu ipu Avraham, Yitzchak le Yaakov in. Lo, kadei pouve ti chu. Giur lah chu si ham. Nadong uving kate giur bol pa. Si ham pha ham. Ha, Yaakov. Ati chu. Aphat na hile ibola ipu teu Avraham, Yitzchak le Yaakov chu nungah khat giur nom khat ibola deilou ham. Alah diu chu la thilpha hile ibola lah lou. Chule ipu ipa teu dinmun pa chu ilah ding giur bol lou de. Giur bol ding chu iphal lou a le hoi ti giur kiva lai hung tou ding o. Kagel dan a ra. Yitro na bol ta chu la. Yitro kibol nailou chu chiva chu. Yitro masang pen a lai. Yitro masang ya na. Chu chung che to va Yitro giur an bol pat hita chu la. Acha ama na bolna pa chu chu a problem pa hung kipat na. Lam khat na sei dinga ipu Avraham jong giur hilou ang ra. Giur ti thei din. Giur hi e. Giur hi e. Bon, amasa pen hi chu. Ahinla, Shechina noiya kila, giur pa procedure chom chom chi hi chu. Ahinla, neo itu phat um hi a, neo khat sei di hita leu hen, chilai muna chu. Alalut pa chu thilse hilou chu. Lalut thei chu kholou. Ahinla, Gemara Masechet Yevamot na kijih dei chu, Yevamot na Gemara. Ipi jeh ham tile, giur kibol ho hi, Am Israel mipite dinga tiphah vei toh, thakhat chat hete, tzaraat hete, chuna tiphah na, leprosy natna toh. Leprosy chat hilou pi chu ahivanga natna jat khat ahi chu Torah a kona. Hiche natna toh chun thakhat ahi ti chu. Giur kibol ho, a chu nang jong nahi thei, kei jong kahi thei chu. Tiphah vei. Am Israel te dinga. Ahile, iti dan a ichan gei a chu giur bol khat chu ngailu le kilom tai, iti dan a tiphah vei toh tekah. Masang lai tiphah vei ho chu ipi lou ve. Khopi pam a koidoh uvin chu. Ahile, tabang dinmun a chu giur bol khat lah ding le. Torah hunga, nalah uva khopem khat nalah uva giur kibol khat chu nalungset ding u ahi. Amaho ding jong, nangho ding jong Torah khat ahi ti chu. Torah in akhan lou pi a. Akhan lou le Rav te hung uva ipi koh a chu giur kibol ho chu tiphah vei toh thakhat ahi ti. Tiphah vei toh thakhat hi tile lah lut da ta toh. Thum dan ahi chu. Ahile tabang a chu tiphah vei toh Solomon khang a chun aji 1000 chu iti lah lut thei ham. Tiphah 1000 langa lah lut nam le. Ha? Ahile eiho a jong hisap in lang tiphah vei ngan. A answer pa chu Gemara hung kit na, Gemara ven se, Rambam in. Hilchot Gerim a ipi sei em tile Rambam in. Giur kibol khat jenge, giur nabol teng ahile, na giur bol pa chu Pathen a akitah lou ahile, Am Israel te dinga tiphah vei toh thakhat ahi ti chu. Ipi jeh ham? A nampi khat na, Israel nampi khat na, nalah lut ahi ta chu, Israel jouse chu khat le khat kimopoh tona um ahi ta chu, ama mitmo na jouse a nam pumpi naneh ding ahi chu. Hia chu ama pa chu tiphah vei toh thakhat ahi. Hia chu Torah jil ding kha jouse chu tiphah vei ngan ahi. Jan sarai chu. Het ding u. Chuchu nang jong nahi kha thei chu. Nacha khat chu Torah jil ding thanom lai chu. Najil thei lou ding natia nahile, atiphah vei pa nahi jeng ahi chu. Kichai chu. Kei kahi lou ahi chu. Gemara ahi chu. Hinla le Rav David he ti kha kit ve tang, kei kahi lou, Gemara ahi chu. Chu khat ahi chu, anina pa chu ipi ham tile, Rambam hunga Rambam in, ahinla, giur kibol a Pathen thu a kitah tah a pang ho chu Shacharit Mincha Arvit hoitah kikhom a, natong le Torah jil man ta hih jong le tiu te. Nilhah lang le shiur a ga ngai a, Shacharit Mincha Arvit hoitah hi ding bang tah kikhom a, ama pa chu itobang hi kit nam ti chu. Ama pa chu Am Israel te dinga tiphah vei khat in chuva ana kisem phatna nei tabang hi ding ahitai ti chu. Khuti hi ahile chun. Eiho giur kibol ho hi Pathen thu a kitah tah imu uva, Pathen thu toh kitoh a ichon uva ahile Israel nam pumpi dinga vetton thei tah khat ihi kit u ta chu. Ipi ham avetton thei tah pa chu. Eiho bon Abraham, Isaac le son le chilhah te kihi a. Ihiti bep uva giur bol khat ichan a hat ahi ahile, tia amaho dinga jildoh thei ding oja khat kihi kit ahi ta chu. Hia chu. Hichu chu akingahna pa chu neocha khat ahi chu. Pathen thu a nahat le amaho dinga thil lentah chuva nei nahi ahi chu. Pathen thu a nahat lou le tiphah vei nahi ahi chu. Amaho dinga. Ahi chu, amit a kip eiho akingam ahi ta chu. Ahile, huti ahile chun ipu ipa teu dinmun pa chu vet hilou. Ibola na accept lou hi. Accept u le kilom ta, hiche dinmun pa, tiphah vei toh thakhat ahi ti jeh a chu alah lut lou ahi chu. Ahile, hiche point pa chu vet ding tile. Ipu Mose hung kit na Moshe Rabbeinu in Egypt gam a kona hung potdoh ding uva chu. Ipi ibol e. Egypt mite ho, Erev Rav ho ahin kilah lut kit ahi chu. Ibola giur abol kit tam an. Ipu ipa teu dinmun pa chu het lou ahile, Moshe Rabbeinu dinmun chu, ami mo pen jong chu isem phat thei ahi ti chu. Hia chu giur bol ding ti chu. Ahile hiche ahin kilah lut ho chu khonunga Sinai mol a, ipi ham Pathen hung kilah jou nunga ipi ding tai. Milim semthu bongnou lim ahin hou chu koi jeh ham. Milim semthu bongnou pa chu koi jeh a hou kha u ham. A answer chu ipi ham Erev Rav ho jeh ahi chu. Erev Rav ho jeh ahile Pathen in ipi asei. Amecha chata'u ti chu, na mipite ho chonse tai ti chu Moshe Rabbeinu koma. Ibola na mipite ho ti. Nangin Egypt mite giur nanbol a nankipuilut ho hi hive ti chu kachate chonset sah. Ahile nang mite ti chu ahivanga chu Moshe Rabbeinu a kona ijildoh chu giur bol chu thilse hilou ahi chu. Ahile, taimu chu phat chu hung che a, Milchemet Amalek pa hung um ta chu gal, Rephidim mun a gal ahin sat tau. Ikhat te ipi ham, Amalek te hung a gal hung sat tau chu. Gal hung satna chu, Torah a halakha dan khat chu ipi ham Pathen in thupeh ipi chu, Amalek, Emche Zecher Amalek, Amalek hina pa chu vannoiya nasuhbei diu ahi ti chu Pathen in. Thupeh ahi chu tai. Amalek khat nahe nei, chemna la ding nadot lih ding dan ahi chu. Amasapen hi kigot ngai chu mitzvah ahi chu. Khat hung a ipi bola natha, Amalek hi jeh a katha ahi, jeh kichai ta chu. Koi in asei, Torah ahi, Torah jeh kichai. Saul lengpan chu abol lou jeh a, Agag lengpa, Amalek te lengpa, Agag ana hing hoi kha jeh a, ana tha lou jeh a, khonunga Haman hung peng a ipi ti tai, Am Israel te pumpi thi chai kei dih chet alei chu. Mi khat sukhel jeh a Saul lengpan, mihing khat meimei, Amalek te khat, alengpau khat meimei, ana hing hoi kha meimei kha jeh a, asohnu toh ana lumkhom man a chan nei a cha kona, khonung kei a ipi hung um e. Ipi hung um e, Haman hung peng a, Israel pumpi atha gam dih chet alei chu. Ahile, Pathen in, than in ati chu, bol in lang hile chun, khonunga dinga damdoi hi ahi chu. Anga bol lou hela nangma personal interest a na vetna, kati ngailut um e ta, Pathen sanga mi khoto jan hung um teng ahile, khonung le na sun na chilhah dinga danger ahi chu. Mi that thei na hi thei chu. Hichepa chu chijil doh a chu. Ahile Amalek gal hung hile Moshe Rabbeinu chu gal kon in che ta tai, ibola gal kon a che lou ham? Koi sol e? Koi sol e gal kon dinga? Ha? Aharon, Aharon hila. Aharon kon thei lou a, Kohen Gadol hi chu. Joshua. Joshua, Joshua sol e chu, ahile. Tua chu Amalek tha ding chu mitzvah ahile. Moshe Rabbeinu che ta ta. Ibola Joshua sol ham? Answer pa chu ipi ham tile Moshe Rabbeinu dinmun pa toh a status pa chu ipi ham tile, mihing ijat in mi mo hen lang chavei hen lang hijongle, giur dinga alungsunga kipedohna dihtah anei ahile, agiur pa accept thei hite chu. Hia chu ama gal kon lou ahi chu. Amalek gal. Ahile hiche mu phat na chu Yitro in ipi asei e, Abraham, Yitzchak le Yaakov in ana lahlut lou vangin, enjoy asei u nungah nu chu alahlut lou vangin Amalek te hung penna nu hi ahi chu, het het ta. Khonunga Esau toh hung kicheng a Amalek hung peng ahi chu. Alahlut lou vang uvin, katupa Moshe Rabbeinu a kona kijil doh chu giur bol thei hite ahi chu. Hia chu giur bol dinga hung hite ahi chu. Chu khat hia tuna chaina mano leu hen. Anina pa chu ipi ham tia ahile, anina imu chu Kriyat Yam Suf, twipi keh ni kiso jeh a giur bol a hung hite chu. Tun, question kidong ta diu te, twipi chu keh ni kiso jeh a giur kibol ding hile, ipi ham namu? Ipi namu uve? Ahoilai tah chu thupi a, ahoilai tah Amalek ihilchen tau chu. Twipi keh ni kiso pa chu itin ihilchen ding ta? Hiche ajeh jeh a chu Yitro chu giur bol a hung hite chu. Itin ihilchen ding? Answer pa chu ipi ham tia ahile, twipi san chu keh ni kiso a, chu hang keh ni ti vang uva, Midrash sunga, Gemara sunga ipi asei uve, Chazal in. Keh ijat kiso e? 12 hi chu phung 12 dinga. Ahile 12 chu aphung ama phung kai chi dinga 12 bou kiso ahi chu. Khuti le Erev Rav ho a ding umlou ahi chu. Nethei vang. Erev Rav ho a ding chu twipi khat ga keh, twipi chu keh khat ga kiso be lou chu, 13 umlou chu. 13 henlang le, 13 na chu Erev Rav ho a ding ti thei jeh hin la. 12 a chu 12 chu kiche ta chu la phung 12 a ding hichat um ta chu. Akhuti ahile Erev Rav ho chu hoilai pen a chu galkai u ham? Chua kona ajil doh chu Yitro in, o, twipi chu keh 12 kiso a, phung 12 cha chu che hi uva, Erev Rav ho jong alut thei uva ahile, giur bol ho jouse chu Israel nam mipi a alut thei e ti amu ahi chu. Nethei ta. Hia chu khuti ahile kei giur thei kei tai ti chu, hia chu giur bol a hung ahi chu. Hiche masanga chu hile, ila lut diu vem, ila lut hih diu vem ti chu ahet thei lou ahi chu. Giur kibol thei ham, kibol thei lou ham ti uva, hichu Abraham, Yitzchak le Yaakov ana la lut lou jeh a chu. Safek a che ahi chu. Achu ti le. Erev Rav ho chu koi min a che u ham le. Phung 12 lah a chu khat penpen a chu jao thei u tina ta chu. A chu giur na kibol teng ahile anam mipi lah a chu na jao thei ta. Koi, koi. Jao na pen u chu kei. Um deh lou. Um deh lou, khat penpen a chu a join thei u tina ahi ta chu. Hia chu chua kona ajil doh chu giur kibol khat jong chu phung 12 chu anam ma chu la lut ahi tai, Israel nam in akila lut tai ti chu het thei ta chu. Khuti lou hi ahile amaho dinga twipi chu keh, twipi a galkai na thei diu lampi um lou chu. A galkai thei uva ahile Pathen in jong Israel phung 12 lah a sim e ti chu kihe ahi chu khuti le. Kei jong giur ka kibol le Pathen in eila lut ding ati chu, hia chu giur bol a hung hi ti chu. Tia chu ihet doh ding u chu ipi ham tia ahile, i Rav te hovin ihil pau chu, ipi ham thil loupi tah khat chu. Eiho jong giur bol ngen ihiu ahi chu. Ana mi thei leu hen hiti lou diu ahi chu. Hiche va neo khat hapta kha lentah khat in sei katin hile. Nangho Beit She'an a cheng ne je matana neo khat sei leu. Beit She'an thusim. Ken tulai tah ka lekha jih pa neo khat ka jih ahi chu. Hiche thusim pa neo khat in sei katin hile. Amasang ka sei ta chu. Beit She'an hin history lentah anei chu. Hiche la khat chu ipi ham tile. Wa, wa, phat hi. Aseina ding phat ba chu. Arav pa koma chun chomcha khat sei de minute 10 tong. Arav. רק 10 דקות tile chun. Ahi chu kan belap nom mai chu nangho dinga. Kho hoi tah khat na cheng nei ji uva chu. Kho jouse hoi soh kei chu, hijongle. History eiho Manasseh te toh kisai a, inei kha ji uva chu na. Sei inge katin hile. Nahet ding chu Bethshan hi Philistine ho gam ahi ahi chu. Hilai muna hi akulbang uva hi Saul lengpa long kahung masana kasei ta chu. Along ana khai u chu Jonathan toh. Koi hunga along chu hung ladoh uve. Bnei Manasseh te hung ladoh. Tun kan seipeh diu ahi chu. Thil loupi tah khat. Ipu Yosef long chu kasei man, ipu Yosef long ahin poh a chu Moshe Rabbeinu agu achang ahin poh ahi chu. Adang ho jouse sum le pai a boi u ahi chu, muthim kah hilou ham. Moshe Rabbeinu chu kachepi ho le, ipu Yosef long ahol ahi chu. Ahin ladoh a hung a chu, twipi chu ibola keh ni kiso ham, ipu Yosef long agu amu phat na, keh ni kiso ahi chu. Le ibola ipu Yosef gu ti ham. Answer pa chu ipi ham tile, ipu Yosef in asei nom pa chu asopite kah khatvei tengle Pathen in napuidoh diu ahin Egypt gam a kona kagu kachang nadalhah lou diu ahi ati chu. Ipi sei nom ta Rav Avraham Zonenstein nunga lekhabu Or Chadash Betzion kiti lekha asei. Ipu Yosef in asei chu, tu kiu hilou khonung teng jongle kataigui a peng kasun kachilhah te chu mihing gu tabang hung hi diu, gu kiti chu hinna neilou tina ahi chu. Ipi ham hinna neilou chu galut. Galut na hung um diu ahi ati chu. Galut chu ipi ham? Exile a. Ajeh ipi ham? Manipur a hung lhung diu, Mizoram a hung lhung diu, Chin jong. Kachin, Karen jong, Japan, hoilang hung lhung thei u ahi ati chu. Agu ngan hi aphe umlou chu ipi ham? Pathen thu hing Torah bei a ana um diu ahitai ati chu. Hiche nikho tengle chun kei long agu ngansen napoh uva. Twipi keh ni kiso banga, khonung teng jongle redemption pa, huhhingna pa, final huhhingna pa hung umna dinga kachate hung masat angai ati chu. Hia chu lungkham hitamo, Manasseh te le Ephraim ho kim a, Geula lhing lou ding chu Rav pa dungjui a. Suhna tohna kitho jongleu hen, hung lhung thotho diu ahi chu. Abon uva. Ibon a ilhun thotho diu ahi chu. Hia chu Geula hung umna dinga chu Manasseh le Ephraim phung 10 seh ahung doh phot chu gu le chang kisuhsa exile a um ho ahung doh phot u ngai chu. Chujou tengle bou chun Geula kipan ding. Chuma chu Geula dihchat pa, a final pa um thei nailou ding. Chu chu ipu Yosef in asei nom. Tun Bethshan thu a neokhat hung lut ning katin hile. Ihetsa ma bang uva, masanga chuvai Pilegesh Begiva ti thusim kana sei ta chu. Levi pasal khat in ji aga kipui a, ajinu jam a Bethlehem buna aga che a, anung pui a hile. Jerusalem a Jebusite ho ana tam lai tau a chu cheng thei talou in hung tou kit na, Benjamin ho gam a Gibeah muna hung valut ahi chu. Hilai Gibeah muna chu kho thim ding hita koiman a in a puilut talou ahi chu. Ajan a tehsepu khat hung a, hoilai lhung hon ding nahi ong ti chu Ephraim gam a kon in ati chu. Ephraim mi tina ahi chu. Ahung in Benjamin te gam a chu natong tina ahi chu, in anei. Ipi nabol ham tile, kajinu apa koma chu kan kinungpui hin tun Gibeah mun kum hon in koima chan a in uva ei welcome tapouve ati chu. Ahile chuphat na a in uva ei welcome ta, tehsepu hung a te, kei in a hung hon in ne, an ne khom u te ta in a pui. Ajan a ipi bol e Benjamin te hung uva, ipi bol e. Anumeinu agom le phat umlou chu. Anumeinu apuidoh uva, jan a kichepna anei uva, jan khovah akei a. Kho hung vah hung le ajipa hung sang lhu le, kisep lhu a thi ta chu. Athi phat na ajipa lunghang val a ipi bol e, apohnat val jeh a. Ajinu long chu boh 12 aso ahi chu. Boh 12 aso a phung 12 athot ahi chu. Hiam? Ta phung 12 athot na, athot a phung 12 alunghang uva, gal bol dinga hung tau chu Gibeah mun a hung uva. Amasapen a Judah phung ho chu le 30,000 la hung thi chai u ahi chu. Ani veina ti ka ajo talou. Athum veina ipi thu ta ta. Ahung kihol uva ahile Pathen in Urim ve Thummim doh le tun kon in kape diu nahi tai ti phat na aga kon u le ajo phat uva. Benjamin gam sunga pa anumei jong, chapang jong, pasal abon a tha chai kei u ahi chu. Hisap chung u thusim kidang tah ahi chu. Atha chai diu phat na chu pasal 600 jam mang u ahi chu. Mol sang lah a kisel u ta chu. Umna kihe talou. Alam a hung kigel u ahile khongai te. Pathen in phung 12 dinga eisem u hin. Khuti hile Benjamin phung that taleu hen. 12 ling lou ding ahi tai ti chu. Khuti le Pathen lunghanna khat ibol doh lou diu ham ti chu. Ala Rav te asei chu. Phung 12 ding chu akisim uva ahile. Manasseh toh Ephraim toh alah thau le 12 lhing e ti chu. Benjamin apei jong le. Ahinla, mun khat na Torah pasuk khat kijih chu, Goy toh Goyim kijih ahi chu. Manasseh chunga Goyim kijih na, Ephraim chunga Goy kijih ahi chu. Iti dan a Ephraim chunga Goy kijih na, Manasseh chunga Goyim kijih ahi. Khuti hile, Goyim chu plural ahi a chu phung khat akivat be ti chu Benjamin, khuti le Benjamin te thau le Pathen lunghan a ibol doh diu ahi ti chu. Chi phat na chu Benjamin te hindoh na dinga ipi hol uve. Benjamin phung ho hindoh na dinga. Gal kon jouse kitem u ta chu. Ichanu te ho, Benjamin phung ipeh lou diu ahi ta kitem u ahi chu. Ahile. Apasal 600 ahing doh gamla a kisel ho chu numei apeh lou le iti pung diu ta. In gap ding u kichai dei ta chu. Achanu te ho peh ngai ta le. Achanu te ho peh ding lam ho kitem u ta chu. Ichanu te ho ipeh talou diu ti. Ta thusim hoi ta hung po dei chu. Beit She'an toh kisai a. Ipi ham tile, Arav te ahung kihou uva, alamkai ahung kihou uva. Ipi ti diu ta, ahung kihou le, ilah uva, gal kon na dinga kitem a hung khalou koi um am, kihol u te ti chu. Akihol uva le, Gilead muna, Yabesh Gilead muna, Manasseh te hung kon lou ahi chu. Yabesh Gilead muna Manasseh hung kon lou phat a thupi ape uva, gal agabol khum uva, anumei ho nungah 400 virgin, pasal toh lumkhom khalou ahin puidoh u ahi chu. Ahin puidoh a Benjamin phung ho chu apeh u ahi chu, ahivanga. Ijat kivat nei? 200 kivat nalai chu. 200 ho ipi lo diu ta. Kihou uva, Shiloh muna nungah ho kilhei dinga hunga lam dinga hung teng ule. Ana chang pan uva ana kimat tauvin ti chu. Ahile Shiloh chu koi gam ham? Ha? Yosef a Manasseh te veve ahi kit ahi chu. Asvara pan asei nom chu kasei nom chu ipi ham. Nungah 600 se chu koi phung hi ham? Manasseh ahi chu. Hetau. Khuti ahile, Benjamin phung chu amang ding lai chu koite a kona sohcha u ham? Manasseh te a kona sohcha ahi chu. Hethei ta. Ahi chu inu Rachel in Yosef apena chu Pathen in eihapbe peh henlang kajum. Kajumna pai Pathen in eisel mang peh henlang chapa khat eipeh be hen ti chu. Ahung pena min peh sa Benjamin ahi chu le ham. Ahile kajumna eihuh pen ti chu gao a mu ahi chu. Benjamin phungte hung mangthah diu ahi ti. Hinla amangthah ta henlang hile, Pathen in ason achilhah hi hin mangthah sah hih hen. Kachapa hi Benjamin phung hi hung mangthah da hen. Amangthah louna chu koite a kon ham? Bnei Manasseh te a kon ahi chu. Ahia chu, eiho phung kiu hilou, Benjamin phung ihin doh sah u ahi chu. Icho hing u ahi chu. Manasseh ten. Ahile, hiti hi a chu khonunga Nahash Ammoni hunga, Yabesh Gilead te gal hung bol khum kigot ta chu, Yabesh Gilead chu koi ham? Manasseh te chu. Hiche va chu khat hon, a Manasseh ten sei chu ipi ham. Compromise nei hiti ve, na thu thu hi tauving kati ti chu. Kada pouve, ka thu thu a kasoh uva na um ding hijongle. Na mit u, pasal jouse na jet lang u na kaldoh diu ti chu. Tuni sah te. Khopi khat na pasal jouse amit kikaldoh chu abon uva hing mong ngan diu ahi ta chu. Manasseh te chu amit lang khat u bei ngan hi ding ta chu. Amit lang khat u bei ding ahi ta chu hilou ham. Ahile. Hiche point pa chu na vet na le Manasseh te chu muma. Melse ding ahi ta chu. Hia chu Manasseh hon ni sagi phat neipe uvin, ni sagi sunga lekha thot u ahi chu thot u le. Koin ahin mu tai? Saul in ahin mu ta chu, Benjamin phunga. Saul in amu phat na bong ala a, bong chu aboh aboh a, atal atal a, sat tan tan a, phung 12 thot kit ta chu aman. Nahung kipat doh lou uva isopite ho Manasseh te huhdoh dinga nahung lou le, nangho jong hiche bongchal kibolna uva nakibol diu ahi ati chu. Chuphat na chu Israel pumpi chu tijatna nei uvin, ahung kon uvin, gal agabol uvin ahile Yabesh Gilead chu agalhat doh tauve ati chu. Chuchu ga Rav chun doh. Ibola Saul lengpa le Benjamin phungte chun iti dan a thingam diu a chan a chu pan alah u ham ati chu. Ajeh chu ipi jeh Benjamin phung hung dindohna chu koite jeh ham? Manasseh te jeh chu. Hia chu thingam diu a pan ahung lah u ahi chu. Khonunga thusim khat hung kei kum 40 jou nunga, aleng Saul pa, Saul leng, Yabesh Gilead agalah doh jou a, Israel nam pumpin Gibeah muna, na Israel pumpi dinga lenga Saul ahin tundoh. Acha chu accept u ahi chu anam pumpi uva. Hia chu aleng, anam pumpin ahin accept nang chu Manasseh te jeh ahi chu. Tun, ven lang hile chun, kum 40 jou nunga gal hung um a Saul lengpa thi ta chu. Achapa toh hilai Bethshan ho khu kulbanga hi akhai u ahi chu. Akhai uva chu ipi bol tauve. Koimacha hung ladoh ngam um talou ahi chu. Ta thusim hoi ta chu koi ham. Yabesh Gilead a cheng Manasseh te chu hung kipan kit tau chu. Hung kipan uva. Amon, Nahash Amoni khut a kona eilhatdoh u Saul lengpa chu iti hon itia along Bethsan bang panga tah kikhai pa chu imo vet diu ham. Iche dingu thi ding hijongle hen gal ibol diu ati chu. Along igapodoh diu ati hung kipan uva, along hung lahdoh ahi chu. Along hung lahdoh phat a chu ipi ti tai, ahin pui uva mo gamsunga avui u ahi chu, agu chu. Khonunga David leng hung hi phat a galahdoh uva, Benjamin gam a avui u ahi chu. Tun, athusim pa chu ipi imu uve. Ibola Manasseh te chu hung kon kit uva, Saul lengpa dinga thingam a pang kit u ham. Manasseh phung le Benjamin phung kikhen thei talou ahi chu. Hia chu aphung uva tua se phat um jou toh, hia aphung uva hi min ijat ham khat controversy tamtah um, tamtah um ahi chu. Chu chu tua sei phat te hana. Hia chu Pirkei de Rabbi Eliezer hunga cha kan chai ding ta chu Pirkei de Rabbi Eliezer in. Na li Gilad, li Manasseh ti chu. Hia chu Gilad jong kei a, Manasseh jong kei a, Ephraim jong kathahatna Sam lekhabu hi ahi chu. Ahile, Gilad jong kei a, Manasseh jong kei a ti chu ipi seina ham ti chu. Rabbi Eliezer hunga, Rabbi Eliezer ben Horkinus hunga, Pirkei de Rabbi Eliezer a ipi sei. Nangma hon, Benjamin phungte le Saul chapate chunga khankho nanei uva, thil phatah nabol jeh uva, Manasseh te akeh khat se, Meshech hung ma kapuilut ding ati chu agam a. Hiche eiho hiu ahi chu. Eiho hiu ahi chu. Jang kei a kasei ta chu ken. Masanga hi de hi de. Eiho hiu ahi chu. Chu Meshech hung ma kipuilut ta le Manasseh keh. Hoilai ho hi diu ham. Yavesh Gilad muna um ho. Kakama to ko bani. Yavesh Gilad muna um ho hiu tina ahi ta chu. Hetthei ta. Khuti hi ahile. Eiho dinga ijil doh thei u chu Yavesh Gilad muna um ho hitauve ti het tau chu. Khuti hi ahile Yavesh Gilad muna um ho chu hung ta ahile. Pathen in Bethsan chu natou, itoupha ding uva ipeh diu mong u ahi chu. Nethei hon kasei dan pa chu. Ahi chu ipi nei Saul chapate chunga thilpha nabol u eihon neokhat belap ding taleu hen. Saul chapate chunga thilpha na Philistine gamsung pa chu koi khut a ahin pehdoh e. Anunga ihung uva hichea ichen lut thei tauva ahile Pathen in ithilpha bol pau chu barakha jong eipeh uva hilai khosunga cheng dinga eisol lut uva chu amin hilou pi chu. Achu Pathen vang eiboh uvin tin hilai khosunga Bet Knesset, Bet Midrash ipi jongle ipu Manasseh min, ipu Yosef min, inu Rachel min choiya hung um a hung dindohna thei ding Bethsan community jong thahatna nanpeu hen lang. Amen. Torah le mitzvot na ihat jou, ihat tou jing na Pathen vang eiboh tahen chan chu tante. Amen.